Rais William Samoei Ruto kuuma kagita ga kampeni neethirite agikira Akenya mawirane kathumba jaria augite akaingia. Ni mutugo nandi kinya jwonekete na munini wawe Professor Kithure Kindiki, uria kinya we nandi onekete gwikira Akenya mawirane o ntuku ikeja. Na uri nandi miaka 3 ithiri thirikari ya Kenya Kwanza iri ndene ya utongeria, mawirane no jagwita na mbere gwikwa o ri kwinayo jatiraingwa. Ameru batitigi nyuma kiri guchemithua murio jwa mawirane ja na rais na thirikari yawe. Kiria kirio nandi ni gukuna metho na kwona kethira jaja jonthe jakethirwa jakiingwa. Mwandiki wetu wa nteto Muthuri Muriuki na gichunki kia siasa. Gwa ntuku iri nyuma, kathumba nandi ikwonekete ati munini wa mutongeria wa mugongo etite antu ba kaunti ya Meru nja kwao Irunduni nikenda bomba kwaraniria na kinya kubaa mitaratara ya gwiti na mbere buria kuthithia ndene ya kaunti ya Meru. Ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Tuendelee, tusiendelee? Untu bubu bukithingatirwe mutongeria wa mugongo kinya atumite Ameru bathithia ndiunga kathumba na kinya kutirimana na atongeria ba Meru, nakio ti kingi nikenda barire mantu ja witi na mbere. Hebu ni wale wanasema tuendelee. Na kiri ndiunga icio nthe kiria ikwarirua, nuria mutongeria wa mugongo, Doctor William Samoei Ruto, na munini wawe Kithure Kindiki, bakethwa bakithurwa kithurano twitite na gucokeria jairi utongeriene. To support William Ruto, rais wetu, tusimame na yeye, tumsaidie kazi ili atimize ahadi zake. Wangapi wanasema tusaidie William Ruto kama rais wetu? Indi nandi, nikenda untu bubu bwa bukiujura, no mwanka mwiranire jonthe mutongeria mugongo ekirite Ameru njetho jakiujura, nikenda kwonekana na kithura jairi. Mugeni, mugeni kairi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mung'oro, mutongeria mugongo naritie mantu ja kithoko kenda iria igwakwa ndene ya kaunti ya Meru. Hapa Meru County tunajenga soko mpya tisa. Tumeweka karibu nusu bilioni, 500 million shillings ya kujenga masoko hapa Meru County. Na ndene na kiri ndiungerue ya Meru, bari garune yawe. Tuko na soko sita kubwa. Tuko na soko ya Mikinduri, soko kubwa, tumeweka 350 million. Tuko na soko ya Kianjai, mimi nilikuja pale, tulikuwa tujenge soko ndogo, lakini nikaona watu wa Kianjai ni wengi. Nikasema tubadilishe, sasa tumeweka soko ya milioni 300. Mantu jegie barabara ethwa akiariria. Sababu katika hii constituency yenu tuko na barabara tatu ambayo lazima tutengeneze. Ndio. Ile barabara ya Kiutine lazima tutengeneze, na nimeamrisha ya kwamba iendelee. Si namna hiyo? Ile barabara ya Athiru kwenda mpaka mpaka KK, pole. Ile barabara ya kutoka Athiru kwenda KK tutengeneze. Na hii barabara yenu ya kutoka hapa kwenda mpaka Isiolo. Barabara ambaye nilikuja pale na imekuwa ikitusumbua ya Mikinduri, Kunati, Kathithini. Ni karibu kilomita 40. Contractor alikuwa pale, alikuwa ametusumbua sana. Sasa tuko na contractor mpya na nimeweka pesa ya kutosha kukamilisha hiyo barabara yenu. Coca-Cola, Kithaku, Katheri, Kithurene, Kariene, eh? Si namna hiyo? Mpaka ile ya kutoka Gaitu kwenda mpaka Kiaki. Na kiwirane bwawe, mutongeria mugongo auga akethwa akiaramia barabara iria ikeja ndene ya kaunti ya Meru, iria igakuruka ira nteere cio ijiri ngari ijiri. Ile inafuata ni ya Makutano, Embu, Meru. Na tayari nimeambia watu wa wizara ya barabara waanze, waweke pesa ya kufanya feasibility study. Mutongeria mugongo na ejene wira ni mantu jegie miraa. Declaration ya maua ni kusema cartel wote wa kuharibu biashara ya maua wahame Kenya hii, kwa sababu tunataka biashara ya miraa ifanye kama zile biashara zingine. Nkuruki akinyite Kiarimberia, au akethwa akibatetheria gwaka kithii gia kuthia irio bia ng'ombe. Najali kwamba kupatikane mahali mtatengenezea chakula yenu, tayari mumenunua ardhi. Kwa hiyo milioni 200, milioni 100 serikali ya kitaifa itawapatia. So, waziri, nyinyi waziri, pangeni hiyo vile hiyo pesa itafikia hawa watu. Mutongeria mugongo eta nkuruki na kuuga abunge bonthe no mwanka bake ICT hub o wandi cionthe nene kaunti ya Meru. Sababu tumekubaliana na mbunge wenu na wabunge wote wa Kenya ya kwamba CDF sasa tutatumia kujenga ICT hub katika kila ward, na pale kwa ward sisi, mjumbe wenu atajenga ICT hub, tutalete pale internet, tutalete pale computer, na tayari tumepanga ajira. Kazi yenu ni kwenda pale kuwa trained, kufanya kazi, uweke pesa kwa mfuko na Kenya iweze kusonga mbele. Aeja na wira nebo Marian University kwithwa giakwa na kuthirikirua. Bas, na mimi nataka nimwambie mwalimu hapa, Bwana Chancellor, nataka nikuambie ya kwamba sasa mimi nitaenda nikutafutie pesa. Nitakutafutia milioni 200 kwanza. Ile, na nikikupatia hiyo milioni 200, ukuje umalize ile buildings kwanza ikamilike. Si ndio? Watoto waanze kutumia. Umesikia wewe, Bwana Chancellor? Ama ni Vice Chancellor? Ukuje umalize kwanza zile, umalize, vijana wakuje waendelee na kibarua. Alafu mimi nitakuongezea ingine 300, ukuje umalize hizi. Si ndio? Ameniambia inataka milioni 500. Uju ni amwe na cukuru ya Muraga. Tulishatangaza mambo ya hostels ya TVET zetu. Mimi nataka, kama hatujatangaza TVET, kama hatujatangaza hostels ya Muraga, tutangaze hostels ya Muraga, kwa sababu sitaki hawa vijana waishi mahali ambapo haina, sio mahali mzuri. Mantu jegie ndaraca ya Nithi iria yaritue mono, auga nandi bena mbeca cia kwithwa bagiaka. Weru barabara, Nithi Bridge. Hiyo Nithi Bridge si tumeimba tangu wakati wa Mzee Kibaki na Uhuru Kenyatta? Si imekuwa hapo? Si imeua watu kwa zaidi ya miaka 30? So, wale ambao wanashindana na sisi, wajue safari hii mtu atasimama na kazi yake jameni. Kana tabukuga Meru. Nio maana kuuga nandi nyomba kathumba ni igwakwa ndene ya kaunti ya Meru. Tuko na manyumba tunajenga Meru, tuko na majumba tunajenga kule Maua, tuko na Maua tunajenga Uuru, Nkubu, Timau, Mikinduri na zile zingine ziko katika mpango yetu. Na babata nandi ni mantu ja kurombwa kwitithia nkathi, mutirio Kangangi na kwa City. Wanaomba, Your Excellency, before 2027, kwa sababu hii inahitaji blessings zako, utupandishie Meru zile vitu ambazo zinatakiwa chache ambazo hatujafanya, tuwekee Meru iwe city, na tutashukuru kama community. Mutongeria mugongo ethonya akeja na wirane bwa cibitari level 5 ya Meru kwethwa ikitithwa nkathi na kwa level 6. Tuweze kuiinua na national government iweze kuchukua hiyo hospitali, ndio tuweke vifaa ya kutosha, tusimamie vizuri. Ile pesa unatumia pale usaidie hospitali zile zingine ambazo ziko hapa za level 4 na za level 5 zingine hapa Meru. Mimi nakuja na waziri wa ulinzi na PS wa ulinzi na watu ya military, tunakuja kuweka jiwe ya msingi ya ujenzi wa hospitali yetu ya Meru level 6 hapa Meru. Kiri mantu jaja jonthe, kiri mantu jaja jonthe nandi ekirite wirane, kiria ikenda kumenyekana ni kethira na kethira mawirane jaja jakethwa jakurikithua mbere ithurano twitite bia 2027. Meru County, saa hii tunavyoongea, is one of the counties where the support of this government is intact. Nikenda rwari rwa two term rwithwa rukiagira. Ni fire si fire. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Muthuri Muriuki, Gichungi gia Siasa.